Ajinamanta entonces kunanqa risunchis ñawpaqman Tata Diospaq palabranta ñawirispa y procurasunchik, como nin hermanonchik Efraín, mana puro qhishwallawan, ¿no?, sino también castellano parlaypi o yuraq qallupi nikun atinanchispaq Tata Diospa palabrantapis sut'inchariyta. Kay paqarinpi, munasqa uyarikuqkuna, icha man kashanki, bueno, si makisituyki ocupasqa kashan chayqa, ninrisitullayki uyaririmuchun, ninrisituyki mana yuwani trabajasqanta, ¿no? A lo menos tal vez qan audífonos churaykuspa kashawaq, hermano, hermana, pero chaywanpis Tata Diospaq palabranqa allin sumaq. Hay veces niq kanchis ñawpaqqa: "Ay, kunan, pero kay horastaqa mana tiempoy kashanchu ari, sut'iyayta tiempoy tiyan ch'isinpiwan", ajinapi parlakuanchaq. Como kunan, hermanos, ni manacha tukuypunichu wakinqa kashanchis ajinitalla chayqa, aprovechaykuna tiemponchaqta kay kawsallapis, kunan diasllapis sumaqtapuni tuta p'unchay Tata Diospaq palabranta unanchana. Palabranqa nin: "De día y de noche meditarás". Chayqa imaniyta munanri? Chayqa niyta munan nuqanchik, hermanos ni hermanas, uyarikuqkuna, piskunachus Tata Diosta riqsiqkunaqa, mana domingollachu, mana miércoles ch'isillachu ñawirina kashan Diospaq palabrantaqa, sinoqa kachun tuta p'unchay, es decir, ch'isin sut'iyayta, kusan p'unchayta, imaraykuchus kallpa espiritunchikpaq Dios Tataq palabranqa. Oración, ayuno, kallpa, hermano ni espiritunchikpaq. Wakinqa kay kinsa cosasmanta akllanku. Ninku wakinqa: "Ñuqamanqa gustawan manchay alabanzas, tuta p'unchaypis uyariyman, takiyman, mas sayk'uymanchu", nispa. Wakintaq ninku, hermano ni: "Ñuqa Dios Tataq palabran gustawan, sumaqtapuni leerini Tata Dios palabranta", nispa. Pero, hermanos ni, pisita uyarini niqta: "Ñuqamanqa oración gustawan", niqta. Mashkasmanta, hermanos ni, gustawanchaq Diosmanta mañakuy? Ichaman, hermanos ni, ñuqanchaq mana allintachu mañarikushanchik, afan afanllata, apurasqa apurasqallata, imaynatachu profeta Antiguo Testamentopi mañakurqa uj 30 segundosllata. Wakin ninku: "Ajina tiempollataqa orarikuna kasqari, parlarikuna kasqa Dioswanqa", nispa. Sichus qan, hermanoy, kashanki allin manchay allin junta Diospaq atiyninwan, hermanoy, hermana, tal vez ajina pisillatapis orarikuwaq, pero si ñuqanchik kashanchis as chiri, as ayma sayk'usqa chayqa, astawan tiempota necesitanchis pasayta Tata Dioswan. Ajina kaqtinqa, munasqa uyarikuqkuna, ñawirikusunchik Efesios libropi kashan 6 kaq hatun t'aqaynin 18 huch'iy ch'iqllayninpi. En esta mañana vamos a dar la lectura a la palabra del Señor en el libro de Efesios, capítulo 6, versículo 18. Dice la palabra del Señor: "Orando en todo tiempo, con toda oración y súplica en el Espíritu, y velando en ello con toda perseverancia y súplica por todos los santos". Hanaq pachapi tiyakuq Dios Tatayku, pachinikuyku kay uj p'unchaytawan qawayku, sanos y salvos kawsaywan paqarin kamamanta riqch'arikamuyku, kunantaq kawsaywan tantasqa familiawan, Señor, qhari warmi wawasniykuwan tarikuyku, Señor, wasiykupi. Pero munayku, Dios Tatay, qanwan puni parlakuyta, astawanraq, Dios Tatay, qanman qayllaykuyta, ajinamanta ujchasqa familia atinaykupaq allinpi kawsakuyta. Tata Diosniy, mañakuyku presenciayki hamuchun sapa wasiman, Espíritu Santoyki kuyukuchun sapa wasipi. Icha nuqayku, Señor, sunqunanachisqa qhari warmi kasharqayku, kawsasharqayku, icha wawasniykuwanpis ni allillantapis parlarikuqchu kayku, pero kunanqa, Dios Tatay, lo mejorta, Señor, tuta p'unchay paykunawan parlakusaqku, yuyaychasaqku, k'amirisaqku, entendichinakusaqku puraqmanta, Tata Diosniy. Saqayku makiykiman, Tata Diosniy, yachaykuchiwayku palabraykita y chaymantataq ruwanaykupaq, kasukunaykupaq kunitan pacha. Mana munaykuchu parlarpayllata, Señor, palabrayki parlasqa sumaqta oracionmanta nispa, sinoqa ruwasaqku en práctica, kasukusaqku, Señor. Mañakuyku, Dios Tatay, qan bendecinaykita piskunachus uyarimushanku kay wayrasimita, may chiqanpicha tarikunku chay chiqanpi, Dios Tatay, bendici kay tatata, kay mamata, Dios Tatay, bendici kay kuraq qhari wawata, kay warmi wawata, Dios Tatay, yanapay, sunquchay y tukuy familia tarikuyta munayku sanos y salvos waqaychayniyki urapi. Gracias qanman kachun mañarikuyki Tata Diosniy sutiykipi qan noqatapis utilizaway Espíritu Santoykiwan hinamanta ama nuj palabrata ñuqa parlanaypaq munayniyman sinoqa Espíritu Santoyki pusawasqanman hina Tata Diosniy palabra lluqsimunanpaq y bendecinanpaq tukuy uyarikuqkunata. Gracias ta haywakuyki mañarikuspa may munasqa Jesucristo wawayki sutinpi. Ajina kachun. Munasqa hermanosniy, munallanitaq también astawan ch'uwata entiendenanchikpaq versión actualpi leerikuyta chay Efesios capítulo 6 versículo 18 nisan kay hinata. No se olviden de orar y siempre que oren a Dios, dejen que los dirija el Espíritu Santo. Manténgase en estado de alerta y no se den por vencidos. En sus oraciones pidan siempre por todos los que forman parte del pueblo de Dios. Amén. Munasqa uyarikuqkuna hermanosniy, ñaqa nisharqanchis wakinman gustawanchik manchayta alabanzas, wakinman gustawanchik palabrata yachaqakuy y mashkasmantaq gustawanchik visionchik oray Diosman mañakuy, qaparikuy, waturikuy. Sapa p'unchay may tiempotataq, mayk'a horastataq mañakunki Tata Dioswan parlakunki, mayk'a kutimanta. Wakin niwanku hermanosniy, ari tutamanta orani desayunoypaq, las 12ta mañakuni almorzoypaq, cenaypaqwan tarde ladon orani, kinsata orani diapi nispa. Chayqa kashan munasqa uyarikuq hermana agradecekuy Tata Diosman bendicionninmanta. Maypichus kaypi niwanchik tukuy tiempo nin Dios tataman mañakuychaq rogakuspa hik'uy hik'uywan nin espiritupi allinta qhawakuychik allinta cuidakuychik muchukuychikta aguantakuychik nin Diosmanta mañakuspa tukuy wawasninpaq. Entonces kaypiqa ima niwanchiktaqri? Mana kay unquy coronavirus hamuqtillanchu oracionman yaykusunchik, mana tentaciones, pruebas, unquy nanay hamuqtillanchu qallarisunchik qunqurikuyta, ayunarikuyta, yuwarikuyta Diosmanta. Apóstol Pabloqa Efeso iglesiaman yachachirqa inarqataq Diosmanta mañakuna kasqanta tukuy tiempo, chiri tiempo, q'uñi tiempo, ñuqanchaq mañakunanchaqta Tata Diosmanta, chakra patamanta, campomanta, yampi kashaspa, callepi, mercadopi, tiendapi, may lugarpicha tarikusunchik chaymanta Dios tatamanta mañakunanchaqta. Chanta Tata Diospaq palabran sut'inchallantaq apóstol Pablo Tesalónica iglesiamanpis k'amiykurin maytachus tukuy yachanchaq kay versículo kashan maytachus ari nishan ari orad sin cesar nispa. Diosmanta mañakuychik ama imayna samaspa, ama imayna descansaspa o ama imayna qhillakuspa. Entonces, ñuqanchikqa imaynatataq Diosmanta mañakushanchik? Mañakushanchikpunichu ñuqanchikpaq waqkunapaqpis o chayri ñuqallanchikpaqchu mañarqukunchis qunqarpakunchikchu wakinkunapaqqa? Imaynatachus ari munasqa uyarikuqkuna munani sigui ñawpaqman rispa kay Timoteo libropi kashan t'aqaynin iskay kaq hatun t'aqaynin kashan versículo 1 manta ñawpaqman ñawirillasuntaq. Primera de Timoteo capítulo 2 del versículo 1 hasta el versículo 3 vamos a dar la lectura. Y dice la palabra del Señor. Exhorto ante todo a que se hagan rogativas, oraciones, peticiones y acciones de gracias por todos los hombres, por los reyes y por todos los que están en eminencia, para que vivamos quieta y reposadamente en toda piedad y honestidad, porque esto es bueno y agradable delante de Dios nuestro Salvador. Y también voy a permitirme dar la lectura en la versión actual. Y dice de esta manera. En primer lugar, recomiendo orar por todo el mundo, dando gracias a Dios por todos y pidiendo que les muestre su bondad y los ayude. Recomiendo que se ore por los gobernantes y por todas las autoridades para que podamos vivir en paz y tranquilos, obedeciendo a Dios y llevándonos bien con los demás. Qué lindo la palabra. Mis amados hermanos, la oración es muy importante. Otros piensan que solamente las personas mayores deben orar en la iglesia o solamente el pastor debe orar. Todos los niños, todos los jóvenes, adolescentes, debemos doblar rodillas, clamar a Dios para que Dios bendiga a nuestros padres. Porque yo conocí al Señor a mis 10 años y es maravilloso y qué lindo es orar, hablar con Dios. Yo aún estando en el campo, yo podía clamar a Dios desde los cerros y el Señor escucha nuestros clamores. Así que mi amado hermano, mi amada hermana, le animo, hermano, que usted, hermano, no diga, no, la oración, no creo, vamos a orar nomás, estoy orando. Nadie, hermanos, se queja de la oración que no estamos orando. Cuando las alabanzas no hay suficiente, si cantamos alabanzas, apenas unos 3, 5 alabanzas, y dicen, ¿por qué no cantamos más? Pero alguien en la iglesia dice, oremos más. Hay veces veo hermanos, cuando siempre yo camino por aquí, por allá, y veo a otros hermanos, cuando oran un poco buen tiempo, otros ya se cansan, ya se levantan cuando están de rodillas, otros ya quieren salirse, ya, otros ya abren los ojos. ¿Y qué está pasando? Entonces, disciplinémonos en la oración y aprendamos a orar y a hablar con Dios, así para que Dios se glorifique en nuestras vidas. Apóstol Pablo, joven pastor Timoteo man, mayos carga pastor Efeso iglesia manta, kami con nintaj exhorto, kamachini, ruanaykichej tiyan, mana ninchu piskunachus munankichis, mana ninchu piskunachus grupo intercesión pi kankichej chaykuna, sino que más bien nin kamachiykichej. Rogativas nin kaypiqa rogakuyqa kashan imataqri maypachachus qullqita manukuq rinchej mana ninchejchu hamurqani qullqita manuway nispa. Allillamanta qallariykunchis parlapaykuyta, imaynalla kakushanki, k'achamanta parlapaykunchej, chaymantaqa ninchis favorta ruwariway ari ama hinachu kay, hasta wasan wasanmanta ima qhaqurinchej. Y también maypachachus, disculpo eches compararisaj, maypachachus tata, mama, chayri, consejero, padrino, ninchaj, maypachachus noviata de permisota mañakuj, umaki mañakuj ninchaj, qheshwa parlaypiqa rispaqa, imaynata parlapakamunchaj. Wapullachu chaytawan ninchis wawaykita qunawayku tiyan qhariwaykupaq nispachu nirpanchaj. Hermanos ni hermanas, yachanchaj k'achawan, respetowan, hasta tal vez orasta, hasta cuscantota kama, wakin ninku hasta sutiyayku rogakuspa. Entonces, cuanto más tata Dios manqa niyta muna rogativas oraciones mana nisunchu, tatay Dios ni bendeciway, bendici no, tukuy tukuy kawsayniyta tukuyta, amén, ajina apuray apurayta parlarpanchis. Ajinatachus qan warmita mañakuq riwaq qan kuraq tata kuraq mama wawaykipaq mana uyarisunkimanchu. Atisunkiman niyta qharqumuyta kutichimuyta ya waj kuti kuti día kutimunki chanta parlasunchis mana qanqa allintachu parlakuq kasqanki nispa. Pero sichus qan k'achamanta rogakunki hasta wasanta qhaqurispa ima chaypachaqa uyarisunqa chanta qullqi manunatapis tarinki. Entonces kikillantataq mañayki hermanoy Señorpa sutinpi qan qallari tata Diosman oracionpi chimpaykuyta mañakuyta parlakuyta, aunque nin como palabranqa ajun waqaywan. Entonces, nillantaq chanta peticiones, maypichus hermanos ninchej, familianchej necesitan Diosmanta mañakuyta, entonces yanapana ama ama suyanachu mañakunawanchejta oraripu yanapariwaynantar, si yachanki uyarinki chaypichaqa ch'insitumanta Diosmanta mañapuy paypaq. Y ajinamanta nin acción de gracias, no qanchis gracias qukunanchis tiyan. Piskunataq qankuna hermanos ni yakuta tomakunkichej siempre oraspa, gracias taquspa. Ch'inllamantachu hermano q'ultiykunchej. Antes nianchis gracias Dios tatay. No sé si refresco mandachpis qonchaschu graciasta o chayri mikhunallamantachu graciasta qonchis. Entonces, gracias qokunanchis tiyan Tata Diosman y chanta nin tukuy runasmanta, vecinoykikta, vecinaykikta sutinta yachankiña. Y ñuqa t'ukuni, hermano, ni sino qanchaq intercesionman yaykusunman chayqa, munasunmantaq orayta tukuy personas qallarispa wasiyki ukhumanta, familiayki, esposaykipata, uqusaykipata, karupi, qayllapi tiyakunku, sutisninmanta, vecinosniykipaqwan orayta qallariwaq chaypachaqa mana uj horapi tukuwaqchu. Seguramente ñuqa yuyani si qan riqsinki solamente, no sé si yupayachanki riqsisqayki amigosniyki también, cristianos, mana cristianos, karupi, qayllapi tiyakuqqa, yuyani qan riqsisqaykita tal vez 100 kuraq, 200 o 300 runata riqsinki sutinmanta, sutinmanta, chay tukuy familia kachun, hermano kachun, vecino kachun. Entonces paykunapaq qan Diosmanta mañapunayki tiyan. Kaypiqa palabraqa nishan "por todos los hombres" nishanqa. Entonces, chaymanta yapaykuwanchaq versículo 2 piqa nintaq kay hinata: piskunachus gobierno kashanku, kamachiqkuna kashanku suyunchikpi, paykunapaq mañapunanchis tiyan, llaman kashanku ch'ampapi, problemapi, llakipi. Entonces, oracionpi mañapunanchis tiyan paykuna responsablemente sonqo tiyakuypi atinankupaq kamachiyta nin. Y chaytaq allin Tata Diospaq ñawpaqinpi atinapaq, Tata Diosta kusichispa ñawpaqman riyta. Munasqa uyarikuqkuna, parlarinchis kay pisita sobre la oración y tal vez mana kay temaqa desconocidochu, sino qa tukuy yachanchik orana kasqanta, Diosmanta mañakuna kasqanta, qhaparikuna kasqanta, pero lo que munani tapurikunanchikta, ñuqapis tapurikullanitaq, mayk'a tiempotataq Dioswan parlakushani. Munasqa hermano ni, manachu temploman rispalla altar ñawpaqinman churaykukuspa qunqurchakimanta sumaqta mañarikuni kunanqa kay semana kuraqña mana Diospaq wasinman chayanchikchu, maypitaq qunqurikushankichu, manachu? Hay veces tal vez temploman rispaqa nisunman ay piso kashan chiri, mana qunqurikuymanchu nispa, pero sin embargo manachu atiwaqkunanqa, aunque sea, hermano, qaratapis, colchontapis mast'aykukuy pampaman, chaypi qunqurikuy, qhaparikuy Tata Diosman. Amañay, hermanoy, Tata Diosman k'umuykukuyta, Tata Diosman qhaparikuyta necesitanchik de que maypachachus ñuqanchik orasun chaypachaqa kasunchik uj soldado de Dios preparado, wakichisqa atinanchispaq saqra supayta kamachiyta Jesucristo sutinpi. Pues Tata Diosqa nin palabranpiqa que ñuqanchikqa kashananchik tiyan Diosmanta mañakuspa oracionpi, entonces chaywanpuni chay saqra supayqa wikch'usqa kanqa. Si mana orankichu chayqa, hermanoy, mana qampi kallpa kashanchu, mana autoridad kashanchu qampi saqra supayta kamachinaykipaq o qharqunaykipaq qanmanta, familiaykimanta. Entonces, si ñuqanchaq, hermanos consiervos, pastores, sumaqmanta Diosman mañakusunchis y ñuqa sientini maypachachus sumaqta Diosmanta mañakuni, palabranta ñawirini, mensajeta apani chayqa, Espíritu Santo ministran, Espíritu Santo parlan, kan unción chay vidanchaqpi, hermanos ni, Diosmanta mañakuqtinchis. Entonces necesitanchik qallarispa wasinchikpi chay Diospaq presencian, Espíritu Santo lawrarichun ari wasinchispi. Familianchis enteropi, hermano, y tocasqas kachunku, si posible Tata Diospaq Espíritu manifestakun chayqa, ima linduchus kanman ninanchik Tata Diospaq Espíritu visitawan, ungiwan, utilizawan mosoq qalluspi parlarispa orananchik, alabananchik Tata Diosta. Aleluya. Así que chayta necesitanchik hinamanta cuanto más familia ujchasqa kaqtinqa, kanqanku familia de oración kaqtinqa, iglesiapiqa kanqa kuyurikuy Diospaq Santo Espiritunpata. Chaypaq necesitanchik Diospaq Diosman qayllaykuyta hinamanta iglesia kananpaq sumaq rikch'asqa, como nin, fervientes en espíritu, chayqa niyta munan sumaq q'uñis kanaykichis tiyan. Porque palabranpiqa Apocalipsis libropiqa niwanchik sut'ita, hermanos niysi, qankuna kankichaq chiri o tibiolla chaypachaqa aqturpamusqaykichik. Pero mejor antes kaychis de una vez chiri pachas kaychis o chayri q'uñis kaychik nin palabraqa. Pero tibio kaqtiyqa nuqaqa wich'irpamusqaykichik. Entonces nuqanchis conformakushanchik nispa mana nuqallanchispichu pruebas kashasqa, haqay iglesiapis astawan peorta kashasqanku nispa conformaykukunchis, chaywan contentaykurikunchis. En vez de ninanchikta mana astawan sayarinanchik tiyan. Así que hermanoy, Señorpa sutin mañakuyki, qallarispa kay templo altar maypichus kashan chaypi kachun fuego de Dios, ajinamanta Tata Diosman mañakuqtinchisqa, entonces kasunchik livianos, kasunchik phinkirinanchikpaq alasninchik faltawasun, pero sichus mana orasun chaypichaqa seguramente qan sientekunki llasapacha. Mana atinkichu Tata Diosta alabayta, mana atinkichu palabranta leeyta, aunque nishanki leesaj, leesaj, alabasaj, alabasaj nishanki, pero mana atinkichu porque supay chaypi hark'aykusunki. Maypachachus oranki chaypachaqa nin saqra supayqa qallarin temblayta kharkatitiyta, kunanqa imanasaqtaqri. Y aparte yachanchis paykunaqa sumaq organizasqa kanku Efesios libropi nin, maypichus hermanos ni maypachachus o familia orasin chaypachaqa supayqa qallarin kharkatiyta. Así que hermanoy, mana munasunmanchu saqra supay hermanoy wasiykipi inquilino kananta. Kunanpacha hermanoy oracionman churakuy, qhaparikuy, mañakuy hinamanta hermanoy saqra supay chay qhillakuy, chay q'aymayay, iskayrayay qanmanta wich'usqa kananpaq, ajinamanta hermanoy qan atinaykipaq familiaykiwan qhari warmi kanaykichispis hombre y mujer de oración, wawasninchispis kashachunku Diosmanta qhaparikuspa waqaywan, ajinamanta Tata Dios bendicinqa familianchikta uqharinqa, jinamanta iglesiapis kanqa iglesia de avivamiento. Kanqa huk iglesia rich'asqa yarqhasqa Tata Diosmanta yaykuq atisunchis fácilmente oracionman ayunoman yaykuyta munasqa uyarikuqkuna. Tata Dios ninchaq bendecichun kay k'acha simi Tata Diospaq simi nisqasninta. Amados hermanos, que el Señor me los bendiga y que Dios bendiga. Es tiempo de orar, es tiempo de clamar. Así que pongámonos de rodillas, pongámonos en clamor, entremos en guerra y estamos en guerra. No solamente estos días, sino que todos los días el cristiano está frente al enemigo. Entonces, ¿con qué vamos a vencerlo? Solamente con la oración y ayuno. Así que, mi amado hermano, y si usted tiene tiempo, y me alegra cuando escucho que la familia está en ayunas, que están haciendo culto familiar o que ya están empezando, eso me da fuerzas, me da alegría, hermano. Te felicito, hermano, que lo estás haciendo. Así que siga orando y clamando. Y si tenemos necesidades, como dice la palabra, que tenemos que orar por nuestras autoridades, por lo que estamos pasando, y Dios hará la obra, Dios levantará. Así que, hermano, no se preocupe solamente por ti, sino ore, hermano, por tu primo, por tu prima, por tus tíos. Estás orando, hermano. Así que oremos, clamemos al Señor. Gloria kachun Tata Dios man. Kay momento k'umuykukusunchis qan imaynatacha munanki parlakuyta Tata Dioswan, mana yuanichu yampi tarikusqaykita o chakipi purispa, creo yusuyani tukuy wasipi kasqanchikta. Entonces qan imaynamanta acostumbranki mañakuyta Tata Dioswan, qallariy parlakuyta. Mañay hermanoy kawsayniykipaq, mañay parejapaq, esposapaq, esposopaq, que Dios obrachun, cambiachun, wawasniykita hermanoy enteronta, tíosninchis, tíasninchis, primosninchis, primasninchis, tatasninchis, mamasninchis, rayku orana imaynatachus palabra kamachiwanchik. Hanaq pachapi tiyakuq Diosatay, kay paqarinpi k'umuykakamuyku tukuy sunquykuwan. Maymantaq risaqku, Señor, pimantaq chimpasaqku. Imatataq ruway atiykuman kunan kay hina wasipi wisq'asqa tarikuyku. Atisaqku qanwan por lo menos parlakuyta oracionpi, chayrayku k'umuykakamuyku kay momento yuani, Señor, tal vez may chhika wawasniykichus ujchakushayku kay wayra siminiqta. Kusikuni kay hermano tukuy kasukuywan, tukuy manchachikuywan ujchakusqanmanta uyarispa kay wayra simita. Qan Diosatay, tukuy hermanosniy kay ratito piskunachus uyarishanku, bendecipuay Tatay Diosniy, perdonay, cambiay kawsayninta, carácterninta, qhari warmi kawsakuyninpi, matrimonio kawsayninpi, wawasninwan Tata Diosniy maynatataq kawsakushan hermanoy, hermanay, qan Tata Diosniy cambiay, bendice Diosatay. Mañakullaykita, Señor, mayka hermanosniychu, Señor, aychananaywan, Señor, tarikunku, qanlla khuyarikuy, porque yachayku palabraykipiqa mana castigullachu hamun, sino aún saqra supaypis apachimullantaq unquykunata, o wakinqa hamun descuidakuqtiyku unquykunapis, wakinqa hamun, Señor, herencia hina, Señor, tatasniygumanta, abuelosniygumanta pacha hamun, chay may ima clase unquypis kachun, Señor, kay momento qhapaq yawarniykiwan Diosatay mañakuyku, cubrikuyku, mint'ukuyku, hanaq Chamanta guardianes, ángeles muyurisqa kachun vidaypaj, esposaypaj, wawaypaj, familiaypaj, tukuy piskunachus hermanosniy uyarimushanku paykunapis Tata Diosniy waqaychasqa kachunku vidasninku, Señor, y kay momentota chay autoridad quwasqaykuwanqa munayku kamachiyta chay saqra millay espíritus unquymanta, nanaymanta, herencias, maldiciones de antepasados wichusqa kachun Jesucristo wawayki sutinpi. Palabrayki niwayku, Señor, umanpi sarunkichis, p'altankichis, phirinkichis, t'unankichis nin sutiypi nin palabraykiqa, y chay autoridadta utilizaspa kamachiyku nuqaykumanta chay q'illikuy, chay rabiakuy, chay phiñakuy wichusqa kachun nuqaykumanta, Dios Tatay, hinamanta qan Tata Diosniy obrata ruway, cambiay kawsayniykuta Tata Diosniy, kay diapi sapa día musuqyachiwayku, kallpachawayku Tata Diosniy. Mañakuyku Dios Tatay qan bendecinaykita familiaykuta, tíosniykuta, primasniykuta, manaraq wakinqa Tata Diosniy palabraykita riqsinkuchu, qan khuyarikuy Tata Diosniy, qan sunqunta tocay, Señor, ajinamanta chay tukuy familia, Señor, arrepientekunankupaq, conviertekunankupaq, bautizakapunankupaq Tata Diosniy, chay mañakuyniyku, Señor. Maypicha campopi llaqtapi, may karu llaqtapi, maypicha tarikuyku chaypi yanapawayku Tata Dios. Ajinamanta Dios Tatay munayku iglesiaqa, Señor, kallpachakunanta. Mañakuyku tukuy pastores niyku, ancianos, apóstoles, kashanku, maestros, misioneros, evangelistas, kamachis kashanku, líderes, ministerio de alabanza, piskunachus tocaspa, takispa, sirvinku, Señorta, como líderes, diaconisas, diáconos, ancianos, tukuy kamachista Dios Tatay mañakuyki bendice, yanapay kallpachay, kay diapiqa preparawayku, Señor, atinaykupaq Dios Tatay kay kay maychus wasipi kashayku wisq'asqa familia, pero maypachachus tukukapuqtin, maypachachus qallarisaqku lluqsiyta calleman, risaqku iglesiaman, pero manchay kallpachasqa, manchay animasqa, Señor, manchay palabrawan junt'a, manchay espiritual kallpawan Tata Diosniy. Ajinamanta mañakuyku kachun tukuy aires limpuchasqa imaynatachus, Señor, uyarisharqani kunanqa Dios Tatay kay atmósfera nisqa sutikun maytachus kay ambiente Dios Tatay sapa llaqtapiqa mana kanchu ni ima auto q'apayni ni auto q'usñin kashanchu, antes aire limpio kashan imaynachus campopi kaq ajinataman kutipushan y mana kay wakin llaqtasllapichu tukuy munduntinpi. Imaynachus chay aire contaminado limpuchakapushan, Señor, mundo enteropi. Ajinata, Señor, mañakuyki limpuchasqa kananta maytachus chay laqhayaypi kamachiqkuna en los regiones celestes nin ajinata Efesios libropiqa pichasqa kananta chay tukuy millay saqra espíritus maytachus kay mundota ñak'arichisharqanki idolatriawan, fiestaswan, machaywan, maqanakuywan, fornicacionpi, adulteracionpi, tukuy millay llullakuypi, Tata Diosniy mañakuyku chay saqra millay espíritus kananta pichasqa completamente imaynatachus, Señor, kunanqa medio ambienteqa, Señor, en especial llaqtaspiqa, Señor, limpiecito kashan, pichasqa kashan, mana contaminasqachu kashan aire. Ajinata mañakuyku Tata Diosniy qan limpuchanaykita, pichanaykita kay mundota imaynatachus, Señor, unay Noé tiemponpi picharqanki, Señor, huchasapasta yakuwan, pero kunanqa presenciaykiwan, atiyniykiwan limpuchay Dios Tatay chay tukuy millay chay ch'ichi espiritusta tukuy kay waq suyuspi, Señor, qan cambiay, qan Tata Diosniy qallariy cambiayta qallarispa kuraq kamachiqkuna gobiernoykumanta pacha. Qan Dios Tatay bendici piskunachus ministros, diputados, sapa llaqtapi kamachiqkuna kanku, reyes wakin nacionespiqa Tata Diosniy hinallataq municipalidadespi, Señor, kashanku gobernadores paykunatapis, alcaldía ukhupi kaqkunatapis, tanto provincias o departamentospi, pueblospi, Tata Diosniy qanlla bendici kay kay Sudamericapi, Centroamericapi, Norteamericapi, Europa, kay tukuy munduntinpi Tata Diosniy mañakamuyku. Makiykiman saqiyku Dios Tatay kay kay pachata, kay mundota, ajinamanta kay jallp'a kachun Tata Diosniy sumaq limpuchasqa tukuy saqra espíritus contaminacionninmanta, hinallataq kay unquypis maytachus hamuykuspa runata llakichishan, manchachishawayku, wakintaqa phutichishawayku, preocupachishawayku, pero confiayku y creeyku qampi y mana manchachikuykuchu ante sutiykipi declarayku kasqaykuta libres waqaychasqa Jesucristo yawarninwan. Qan Tata Diosniy kunanqa yanapawayku ñawpaqman riyta kusiwan, munakuywan ñawpaqman, Señor, oracionpi churakuyta, amañayta oracionta kanaykupaq un soldado guerrero. Qan Tata Diosniy bendici tukuy jovenesta wawasta Dios Tatay, maypichus tukuy instituciones tukuy ima sayaspa kashanku, tukuy kawsaq runata Dios Tatay bendici, hinamanta tukuy callesniyku, avenidas ka, plazas kachunku llimphuchasqa chay saqra, chay ch'ichi millay espiritusmanta, hinamanta Dios Tatay presenciayki ángeles, millares ángeles, guardianes muyurisqa junt'a kachunku, kay llaqtayku, kay pueblituyku, kay barrioyku sutiykipi declarayku. Gracias qanman kachun Tata Diosniy, anchata pachikuyki kay tiempota quwasqaykumanta, juntamente radio uyarikuqkunawan kuska mañarikamuyku, sutiykipi declarayku libre kasqanta y kay día kachun uj día de bendición, uj día de victoria kachun sapa uj hermanoypaq, ni mayqin hermanoy kashachunchu preocupakuspa y si pisiyashan mikhukunaykupaq chayqa qan proveenki, qan multiplicanki, qan yapamunki Tata Diosniy, creeyku y confiayku Tata Diosniy qanqa mana desamparawasaqkuchu Tata Diosniy. Gracias qanman kachun anchata pachikuyku kay tiempomanta, gloriata, honrata qanman qukamuyku Tata Diosniy, qanlla bendici Tatay kay wayrasimita, ajinamanta Tata Diosniy atinaykupaq ñawpaqman riyta, siempre animanakuspa puraqmanta. Gracias qanman kachun, maytachus sumaqtapuni Señor mana espiritullapichu, sinoqa kay aycha ninriwan Señor uyarishayku puraqmanta, uyarinaku parlapanarikushayku. Gracias qanman kachun permitisqaykimanta kay wayrasimita ashkatapuni utilice qanpaq gloriaykipaq honraykipaq. Gracias qanman kachun hanaq pachapi tiyakuq Tata Diosniy, anchatapuni gracias qukuyku, bendecitaq kay vecinuyta, kay vecinuyta tocay Señor presenciaykiwan, tukuy kawsaq runa masis piskunachus tal vez fronteraspi hark'asqa kashanku, mana familia laronkupichu kashanku, antes Tata Diosniy, tal vez alojamientos municipalespi ima wakinqa kashanku, hospedasqas wakin llaqtaspi, qan khuyarikuy piskunachus llakisqas kashanku, mana familiankuwan kaspa, paykunatapis qan Tata Diosniy waqaychay, y mayqin familia sufrishankuman mikhunamanta chayqa qanlla Tata Diosniy milagrota ruwaspa Señor bendici khuyarikuy chay waqchawamanta, chay warmisapamanta Tata Diosniy. Gracias qanman kachun atiniyuq munakuyniy Dios Tatay, anchatapuni agradecekuyku kay tiempomanta, gloriata honrata qanman qukamuyku, qhapaq yawniykiwanta vidaykuta, familiaykuta cubriyku, ajinamanta hanaq pachamanta ángeles guardianes kashachun compañaspa sapa uj waykita tukuy ratopi. Gracias qanman kachun, mañakuyku, gracias qospa, agradecespa, Dios Tataq, Dios Churiq, Espíritu Santo sutinpi. Amén, Señor.